Get the point. Take a step forward. Tukanyoranga buno omuntu goko bamoyo nyasago konye naendi akomoika koko soma linganeri kwalibeka ase bikorwa ase lieta lya Yesu. Amen. Omaete ngaja konyoraiga ande rero twaonjire system nyasago koire kewa yogotenero kwana asa abantu kwamanya gotumie kegu keria erindo kona kugungwara ongokagere embate nereto orobabo oromo. Yani utagete gogotara abantu bonsi bamanyanga you are a special person. Omaete gabuebete inkikia gerete Petera karimiri gochia sa mache nekeraso agotara oruoso akorigelinga ngona ende ko goroboro oyo bono gakuchikorigelinga maga ochikorigelinga wosio akanyoro kana gochiarari onye Nyasaye okoire kewa ngogetubigore erieta ria tata libakwe ekigioka igo ande no mate gendera tonjorete system omonto igasomete yo eribere 28 yo eribere 28 abakungu basomire taite nkworo kimuna nayo gocha gochake karo Nyasaye koire kewa nayo chake mune cheche igora kinyo kore gento okay ndabona yo eribere neba sama tukayo neba sama tukago chigocha nimba iterera abantu bonsi omoikone abana baina bamurana abaiseke nababane nabagaka baito barote gentoki abumba ntoki bagoitero ruo moika mbanto kibagotebigwa mang'ana aya abakungu abana bahaba mura bana baiseke nonyaru mugako ngabona Nyasaye ka goseseniri watwarire keugite gosene kyogosaba kwamanya wonjokana waotoranise madiri twaso matega omoiko Nyasaye gosoira somonto igoko mokonyu utinena ekera tenenire omoiko Nyasaye omokonya bona gosoma mariko haleluya akoya igwa ono monto someke bunga kemo ngaki abete ntoiteruo moika baro ochio nyoro yo birecha omaya gatanga no yeyo eriteri goteba omaete gento tana komanya omoiko birecha oiko omanya Biblia goteba nga 1 Timothy Timothy ndangani meikane ari chane tabangena otiga bana bakorara njaro yanda kuri gosengai oronta etoligiga 1 Timothy chapter 4 verse 1 2 3 tigatebe omoiko kwanira sa mangana ko igweka boronge ngase kero kyo moerio abantu bandembi atana ne kurwa so kwegena na so ko igwere meka yo bongainereria omonto no mu adventista ogendiro nyori ronda sari engi omokuni yo moika bwebirecha bona akunya gotebanga aliko nya konsirete bona wakina akorire bana agikireire obe igo bwengainete arabu amoro kerie birecha aso bongainereria abantu abanyabolimo abuchi nkoro cyabo cyasambirwe kitariko igukende nakaranzo murandi kurumambe bakamara goba keria angainwa tari kerie bukwe goteba keria angainwa orabara bangina ngora ngoki bali kaigure ngomonto otubokire gosengai gosensune ka gosengai iyagotemba chuchini bakaiko nandoko gandoko mongaina ngaro manyetaye enyota nere wuo lakini nyoko biara nero nyetantaniri ogo jambara ngo jare gokwani ngina biara chaka konya kwerundi akonya kwerundi ngina biara ona ki ngisomo ngano yakare kwerundi tara manyango ikiro ngaini ruwe nyota ogo gandoko ngaini ngo mosajo abuga to mokungu bago kwana komo mwalimu muno tari ikiri bono takoigweti ogo mosajo ogo chigocha igo montanyure tomo anguse tomo numita 110 ngana ngainu ngo mosaja nakabuga to mokungu bago kwana komo elimo kungu takore tingaki omayetera bako genda saba nyandoto nababani bagotebia mang'ana nando yarore lakini Biblia gotebanga gokwa yarorire
naende urabachungusa ng'a Nyasaye uyu bagusasima n'uyu arali igona bogotebiwe gento naende gechereri ekero giachereire karabori ng'a oyo bono ntebeti Nyasaye agusasima n'uyu arali amang'ana ing'a yane Deuteronomy 13 verse 1 2 3 Deuteronomy no koiranerera nenyare ko bang'a ase egati yaino omobani gose omonyandoto oratuboke na koorokia ebikone na amakumia amang'a aya baba some ento kerikiro aikeranigu sai ke aikeraniwe omaete nabaragotebi naki omwana ogo nonye muna abanto bagocha korikuga yo otari korikwa ando obaene bakorikwa onyore takoreti gaki ng'omate nona amatemo ng'ayarime mwana ogo otari goeta muna narigereiri iga akorekanetigu oborimo omwana ogo tabwate chisemi maete nona okoibera ano okoibera ngotagete omonto omong'aini gose baratariwa bono nyetari omong'aini oranyare koibera esabu yakoriru otebigu bono nyekore gochinsere pi nerarikera omonto okare neking'a nyekore naranyore ke bono gagwatebigu ng'a tagoeta naende ataeteti nobe tomwegena iyo okomwegena ng'a baba nabantebi ng'a choni tagoeta naende omoeri choni takoreti gaki oro igu buna marika oteba aise kobatebi togere tusasime chinyasaye ching'ao ekio motana gosasima awo ritang'ani timo tochikorere timo igo tobase koigwa amang'ana aye lakini amang'ana narari abakungu tokoigwa arai tokoigwa naro tokoigwa bwango naende naki gekogera ekera ababani aba batotantaniri gotwachire ororo koboro bari tokora amaeri abakungu n'abasacha mbarabia abango ororo abakungu ano maete gento barabaya eba maete ng'a kwanera omoboraka nero okoigwa bwango moboraka koigwa bwango abange babo nababoraka baro abange babwata ababani aba barase chinyomba chiabo bako bakorera amasabo nababoraka 12 verse 38 to 40 Mariko ona aboraka bakumini ng'a gakinto gachandegeti yaani kere gento into gekogwera nkibaro nachete kuoya anyigwetere ninjira achete kurandigwa soma Mariko 13, 38, 12, 38 to 40 akabatebia asokuorokera likwaye mwerende kurwasa aboroki bamariko abo banjete gutara bebo yadichanga chintambi yanga ya Musa na Aroni arabu soma nagokwani gwase chichiro nagoikaransa ase ritang'ani ase chisinagoyi na ase ritang'ani ase emeyega abo bakourereria chinyomba chiababoraka nase obong'ainereria basa bogosa bogotambi abana banyore ekina ekerekerene kobua naye gokoba moyo omonto gagogokwanera moburi ng'a amang'ana aigwa akwanire ng'a yakorete ng'aki one ekiagera totari gosoma iyo okwegenda kende gionsi nonye na eubi twarigirie emeika twatemire ase tware konyara nande naki akoera totakaete ase eminete angasu ntokonyara kogenda lakini omonto agotangasire ng'a sakaora obokonyimbo karo etransport nebande egende chiri buisano kogenda gweka
Iyo teba ngante ketengoni nonyene mori icho bokonyi bokore ngaki. Kwa rosire ayena gochandeka. We chandera ayakona goeta. Motevye Yeso. Motevye Yeso. No mosa nyumanyire. Tolina mosa nyonde buna ere. Naende kwanera so wosiwo manana ayo manyene munesekie kwanerete aserietalia Yesu. Bono nyenyesa okoire ke ukyo kwana bosibuga abantu. To baise gutumire ke weke erinde kebe platform oso egutantania abantu. Igubona bakungu bagokora. Bakungu bari naso mabali bayo igakorente getamba usiba getamba ngero konyo montazi beto motu nonyene kera kurandi nkeri komocho getamba getamba eke bibilie gote abanga igo kebarerire nebimoya woro nakwana kende yonse toiko igugo sembobe nakwana ketaite tibonda okonyakatanga bazi tokwanire yani tokumeti ekiagera amaebi narakona gokoega gochio naomba Biblia iseme 13 verse 17 to 20 Ezekiel. Karali ke Ezekiel. Quiero motori ke Ezekiel. Okay, mwali ke Ezekiel. Ikomeneza to. Ikomeneza to masomia chaka kusoma 17. Asoma lingana limwa mukuru horo amaka ndara kusoma kuchinzi. Obo bani bore mamincha yaba bani abakungu barenaki abangainereria andara butu wanjete ngomo kungu oli agokuwa na baba agokoereza bunu cyande giti ago bone kera koerezire ngirenda atari koretera machiu. Okay, soma bone aye mwanya bantu barigereria abakungu b'abantu bao abo bakuba namangana kurwase ebirengereri byabo abanyene obane amangana ale maminja yabo obatebye nga aya naro monena agoteba obo beno bwaba bakungu abo bakubalire bimoya bire namaebi babisibasa amaboko abo nandi babalire ebitamba bagutuba emetu yabo abakena abanene erinde babalichanie aratiga esensi nere gwasiriri abo some gende kibuya erinde babalichania ine inuwa bakungu aba niko mogo chikolikia abantu bane nakobalichania mubalichani mubasirie erinde inumogendereko bamoyo nakwenyorere ebitoki yari omukungu atagetaigore kanisa erinde abantu bachicho banyagoteba nga bazita Bwana Yesu aziviwe ile hali achukui hao watu mahali aro asokwenyorera gentoki bano gokogwe kegwa tago korekegwe kikegokonya sokonyore ebitoki ayekegu kwairwe negio kworokereria abantu amangana rikirime ya gentoki lakini na batebera tinga koko tebio monte gento motebinga mangana ina ka koeresire aria gotokarari segete arabu
ino mwankolire nabeire buna nigoinde oyo otachenegeti ase gati y'abantu bane ase okogania esairi eichire oroe na ebisami by'omugati bono nki Nyasaye agochigokorera abantu abakwaindire abakwalichaniri wetera ase bimoya bire n'amaebi ng'ane edini obabegete nki Nyasaye ochigobakorera mwaitire abatagwenerete goitwa abali bagwenerete goitwa bali abanyabibe mwabatigire aba batagwenerete baitwe bari omostari mwakorire ng'aki mwabaitire arabu aitu ayakorera soko ng'ainereria abantu bane abo bagwancherana nayo oborimo bono oigwe ekio omonene agochigokora asa iyo aya naro omonene Nyasaye agoteba rora nagechire ebimoya bire n'amaebi ebimokobwatera abantu buna chinyoni mokobwata nimbi butore korwasa amaboko ino erinde nsibora abantu abwo mwabwatire barabwombatame buna chinyoni ase erieta ria Yesu bono naye gokobanga Nyasaye ogokonyire erekesa abantu kerie ebuku egoteba gioka naki gekogera kobwatekana n'edini yaito intwe Bibilia egoteba ng'a ekero omonto agwesoka esoke modestically gong'aki ekerengo yani gokoroka tobaise koroka omonto ore unique abantu bakori babonaki baba nagesokete gaki nesoka ekero bakonya kubanga nesoka igomba tegererete egiokorandia bono Nyasaye oito tigatokonye ring'ana ria Nyasaye ritokanye naki ekero twaterete ng'a konda abamo na Yesu inyigwa amang'ana aria naki igo ntobaise gotumia oborandia kobe platform yogosiria abantu bande korende totumia oborandia obo korokia omobaso ase abantu bande ase erieta ria Yesu mate Bibilia gonteba ng'a ring'ana riao netaya ase amagorane 119 verse 105 Psalms Saburi 119 fungu la 105 nakia marikate tigetebe ring'ana riao netaya ase amagorane na omobaso ase enchirango eta haleluya ng'ana riao narietaya ntoko nyara gosira mejandone bakirase tito konyara kwangwa kwa yenga ngekore omanyete ring'ana ria Nyasaye onye kwairwe tobaise koba omoibi okoiba ring'ana ria Nyasaye bono bakengo ombori bare ng'a ring'ana ria Nyasaye narira rinkoiburire gogwaika ase ogwenete gosoma ring'ana gete kwebachati kwarisoma kwagenda egento ekiao igo kwaibire gose toraiba okay 23 verse 28 to 32 Jeremiah imate mogochaka korarike ebuku mwamaso rike ebibungo baraki mogotantanera Jeremia ero omonto orikere Jeremia 23 ebungo 28 mpaka 32 mambiri nabatenga ncho nacheta mbapulipe na inumo babarandia muranderia abakungu bande ase erieta ria Yesu okay soma bono
omobani obwate chindoto tigachikwane korendo oyo obwate ring'ana riane tigalikwana ase obwegenwa ring'ana ria Nyasaye likwanwa ase obwegenwa buna ririkire ase ebuku ase erieta ria Yesu. Alafu ine omoiruro nkioisaine ekero okoreng'aniwa n'engano nabo ncho omonene natebire ine ring'ana riane tiriri buna omorero naende buna enyundo egwatie ebitare nabo omonene atebire naende omonene otebire iga inje nigo inde maminja y'ababani abo bakoiba na koura abantu bane amang'ana ane arabu naende omonene gare maminja y'ababani abo bagokwana amang'ana abo abanyene ng'ande bamanya goteba ng'ana omonene otebire ng'ana omonene onyorokia omaete naye roro onye Nyasaye okoire obobani ayekwana obobani obo buna kwairu ababani bari togosoma ase ebuku bare koegwa amang'ana bari ika yabo kanga amang'ana aye ngotokonyare basi bono omonene gare mamincha y'ababani bari bakorengereria ng'anda amatebi iga tinkomogosa erinde ang'e chibesa omaete rande Ezekiel rero agoteba ng'abantu bao bagocha baikaransa ase obosio bwao baba buna abantu bane bategerera amang'ana ogokwana bayaigwa lakini amang'ana aya mbari koyakorera igo baro ase okwenyorera ebitoki india kwenyorera ebitoki gokona korandia oigu buna omoiko obeka amang'ana rero nagwaka esabu ng'a ing'ana kingotiani korwa erinde nkoigora ekanisa yane moinari intebe rire tabauti erinde abantu nainche bachiche gocho omata abantu bonsi wasiriri noche koborigwa omobaro bantu bari barasire goetera asore ayesome ebuku tebe ebuku buna egoteba erinde omonto achore gosira gose achore gotoreka ase erieta ria Yesu naki gekogera Matayo ekero ogosoma obobani Matayo 24 Bibilia egoteba ng'amabani y'oborimo ngotubokare ang'aine nonya nabare abachore abarae gochia ase obosiru omanyete abanto abange baonchogete bari ebinto biabo bono iga abantu abange baonchogete baigorete chikanisa chiabo wengi wao n'abanto bagasomire amariko naende bamanyete amariko buya tari ng'ago basirete imbaro erinde benyorere ebitoki buna twasoma ritang'ani obora konyora ebitoki atebe ng'a yaya tochiabuo ebuku ng'a yegoteba gochi moinabo igo Nyasaye tigatokonya Bibilia egoteba ng'a nasesenirie oyo ogosoma oyo okoigwa noyo ogokora ng'aki oyo okobwata obobani bwa ebuku eye igo gokoba moyo anja gosoma onye tomanyeti gosoma tegerera ekero omonto agosoma tegerera ekero omonto akorandia onye komanyete gosoma onye komaete gotegerera bwata amang'ana arikire arariaya. Mwenyezi Mungu awabariki. Ekebungo gya kabero gotera kuri twabwate ende tusabe. Korangeli wakorwa Makedonia toma oborabu tuerwe intwe asomota bambe twe toma si vos también tú sabes voy a enseñar si toma
be andonsi toma borabu Tata Nyasaye biamana sigi chukua kuona mana intue magega manene tuabere tu gutumia ringana ria obobe biamane kiara gwa toene keiringa ekero turari tumie buya ntonyo ore gutwa ne ekero turari tumie bobe omanene ntonyo ro gusira gwa kare na kare bono tokonyo manene ekero togosoma turi igubuya moiko machanu atubekere buya andageze kanya twachire mamichano kwani kwa omanene twasabiru tuabere ndaga tukora matukaya atigaire Tata Nyasaye totebe tuomeranira monaye buna tutana kumerana rinde nainde twakorera Yesu buna tutana gokorera rinde wanja kwa utiga gokoreke na kugo saba si Yesu oyoro motorio ito. Get the point. Take a step forward.